Voici, l'Éternel dévaste le pays et le rend désert. Il en bouleverse la face et en disperse les habitants. Et il en est du sacrificateur comme du peuple, du maître comme du serviteur, de la maîtresse comme de la servante, du vendeur comme de l'acheteur, du prêteur comme de l'emprunteur, du créancier comme du débiteur. Le pays est dévasté, livré aux pieds. Car l'Éternel l'a décrété. Le pays est triste, épuisé. Les habitants sont abattus, languissants. Les chefs du peuple sont sans force. Le pays était profané par ses habitants, car ils transgressaient les lois, violaient les ordonnances, ils rompaient l'alliance éternelle. Garde-nous, Seigneur, garde-nous. C'est pourquoi la malédiction dévore le pays, et ses habitants portent la peine de leurs crimes. C'est pourquoi les habitants du pays sont consumés. Il n'en reste qu'un petit nombre. Le mot est triste, la vigne est flétrie. Tous ceux qui avaient le cœur joyeux soupirent. La joie des tambourins a cessé, la gaieté bruyante a pris fin. La joie de la harpe a cessé, on ne boit plus de vin en chantant. Les liqueurs fortes sont amères aux buveurs. La ville déserte est en ruine. Toutes les maisons sont fermées, on n'y entre plus. C'est vrai que de la même manière, Seigneur, beaucoup de personnes se réjouissent faussement aujourd'hui, Seigneur, au lieu de se repentir de leurs péchés, Seigneur. Mais ils ne savent pas, Seigneur mon Dieu, que leur direction est dans le séjour des morts, éternel, Seigneur mon Dieu. Permets-nous par ta grâce de redoubler de vigueur, Seigneur mon Dieu, de force et de détermination, de zèle pour annoncer l'évangile, Seigneur, dans le monde entier. Amen. On crie dans les rues parce que le vin manque, toute réjouissance a disparu. L'allégresse est bannie du pays, la dévastation est restée dans la ville, et les portes abattues sont en ruine, car il en est dans le pays, au milieu des peuples, comme quand on secoue l'olivier, comme quand on grappille après la vendange. Ils élèvent leur voix, ils poussent des cris d'allégresse. Des bords de la mer, ils célèbrent la majesté de l'Éternel. Amen. Glorifiez donc l'Éternel dans les lieux où brille la lumière, le nom de l'Éternel, Dieu d'Israël, dans les îles de la mer. De l'extrémité de la terre, nous entendons chanter gloire au juste. Mais moi je dis, je suis perdu, malheur à moi. Les pillards pillent, et les pillards s'acharnent au pillage. La terreur, la fosse et le filet sont sur toi, habitant du pays. Celui qui fuit devant les cris de terreur tombe dans la fosse, et celui qui remonte dans la fosse se prend au filet. Car les écluses d'en haut s'ouvrent, et les fondements de la terre sont ébranlés. La terre est déchirée, la terre se brise, la terre chancelle. La terre chancelle comme un homme ivre, elle vacille comme une cabane, son péché pèse sur elle, elle tombe et ne se relève plus. Nous comprenons à chaque fois, Seigneur, que le péché voudrait gagner nos cœurs, Seigneur, que le péché est contre nous et pas pour nous, que le péché nous condamne, Seigneur mon Dieu, et effectivement que le péché rabaisse l'homme, que le péché humilie l'homme, mais plutôt, Seigneur mon Dieu, que ta justice, Seigneur mon Dieu, que ta pureté, ta sainteté élève l'âme de l'homme. Oui, Seigneur mon Dieu, donne-nous de toujours rester ennemis du péché, Seigneur mon Dieu, auprès de toi. Amen. En ce temps-là, l'Éternel châtiera dans le ciel l'armée d'en haut, et sur la terre les rois de la terre. On voit, Seigneur, que tu donnes le châtiment également en haut, Seigneur mon Dieu, dans les lieux célestes, sur qui châtier, Seigneur mon Dieu. Nous dirions, Seigneur mon Dieu, sur les anges déchus qui ont abandonné leur dignité, Seigneur mon Dieu. Donne-nous donc, Seigneur mon Dieu, par ta grâce, de mener le bon combat, Seigneur mon Dieu, qui est dans les lieux célestes, le combat spirituel aujourd'hui. Car le combat sur terre terrestre, les hommes contre les hommes, n'a plus lieu d'être aujourd'hui. Amen. Ils seront assemblés captifs dans une prison, ils seront enfermés dans des cachots, et après un grand nombre de jours, ils seront châtiés. La lune sera couverte de honte, et le soleil de confusion, car l'Éternel des armées régnera sur la montagne de Sion et à Jérusalem resplendissante de gloire, en présence de ses anciens. On voit que tout se rejoint dans ta parole, Seigneur mon Dieu. Dans l'Ancien Testament, dans l'Apocalypse, Seigneur mon Dieu. Le jour, Seigneur mon Dieu, de ton règne, Seigneur mon Dieu. Il est éclatant, il est certain. Même s'il nous paraît lointain, il arrive certainement. Et il arrivera soudainement. À toi soit la gloire, Seigneur, au nom de Jésus. Nous savons que celui qui règne, malheureusement, Seigneur mon Dieu, c'est le prince de ce monde actuellement. Pour peu de temps, il sait qu'il a peu de temps, Seigneur mon Dieu. Il œuvre, Seigneur mon Dieu, du mieux qu'il puisse, Seigneur mon Dieu, pour égarer les âmes, Seigneur mon Dieu, dans l'enfer éternel. Permets-nous par ta grâce d'être ouvriers avec toi, Seigneur, pour la conversion du plus grand nombre. Amen.